tsawra ai kanu kawa kanau sha ni, ya dana anhte laban bat nngai ya, rai gaw group kaw ya, anhte 66 lawm ai. Anhte mungga, Pu Gang Sim Machyi mungga daw dap group kaw lawm ai kanu kawa ni, aten manu dan ai, rai majaw dana anhte jahkring ni asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe e chyawm hkam la ga, myit ma shayin ga, rai na me, nkau mi gaw shana hkan e rau ai ten hta matut na madat la ga ngu mayu ai. Anhte mung, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw, ya dai ni wenyi hta shangai ni gaw gaja wa hpang gara ai. Anhte magam gun ni mung hpa mi nga tim, ndai zawn ai na jai lang hkam ai a marang e, sara she rai ni gaw, nga na me majoi htawn ai n rai ga ai. Gaja wa kyu hpyi nna, chyoi pra wenyi Karai Kasang e lam woi ya ai kata. Dai kata gaw, nanhte kanu kawa ni hte rau, wenyi hta hkrung ai shada, rau sha ahkying aten chyawm la ai hpe dum ya mi, ngu nna ga saw mayu ai. Rai gaw, dana na Karai Kasang a hkrung ai mungga ga baw, dai ni, nang a lu ndai, ngu hkam hkra kasi madun ai kanu tai ga, ngu ai ga baw re, kanu kawa ni. Nang a lu ndai. Rai gaw, ndai ga shakawp laika du ba 31. Ndai gaw hkawhkam Lemuela wa sharin shaga ai matsun ai ga kaw na, anhte hpe dana rau sha bai n-gun chyawm la ga, ngu nna me e bai matsun ai shana re. Mani gaw, anhte Hkristan mungkan hta gaw, mani gaw me shata, nambat lahkawng laban re hta n-ga, anhte 12 ya, kanu ni a nhtoi masat ngu na me, kaning rai byin wa ai lam ni mung anhte shaning shagu, nanhte shang lawm ai nawku hpung kata gaw laksan, kanu nhtoi masat kaning rai byin wa ai, gara mungdan kaw na hpang ai, kadai gaw tinang a kanu hpe chyeju dum nna woi hpang ai nga kaw na hkawt anhte galoi mung na taw nga, dai majaw ndai gaw laksan ngai n shaga sai. Rai gaw, ya dana tsawra ai kanu kawa ni, anhte kanu ni marai lawm na re, ndai me shata kanu ni a nhtoi re, rai gaw, anhte Karai Kasang a mungga hta Adam wa shi hkrai nga n mai ai, ngu na me yup kaba shup nna shi a garep langai mi shaw nna, madi wa daw, madi shadaw, anhte chye na ga, Chyum laika ga gaw madi wa daw, galaw na matu Karai Kasang hpan ya nna, Eden sun kaw dinghku de nna me nga pra shangun ai ahkying aten ladaw hta, Karai Kasang e matsun ai ga, Karai Kasang hpan tawn da ahkying aten ladaw hta na masing, Npawt Hpang laika daw ba 1 kaji 28, mayat maya law htam wa mu, ga kata, hka kata, ntsa malen byen ai, ga ntsa nga manga mahkra hpe up hkang mu, galaw lu galaw sha let nga mu, ngu na me e, Karai Kasang Adam Ewa hpe dinghku de hpang ya ai, gaw e, mayat maya law htam wa mu, ngu na matsun ai. Dai majaw gaw, mayat maya law htam shajang ai. Satan wa ga madat mat ai kaw na, ging ai dan ai gaw htani htana nga rai hte ging dan tim, Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte hpe yubak kaw na hkye la chyeju hpe na ai, hkap la ai, kamsham ai a marang e, Karai Kasang a dinghku kata kaw matut na anhte asak hkrun lam hta tsap ai, shaman chyeju ahkaw ahkang hkam la ni, kanu kawa kanau sha ni anhte rai shajang ga ai. Re gaw e, mayat maya, mayat maya law htam mai gaw, dai ni kanu ni hpe Karai Kasang e jaw da ai shaman chyeju atsam re. Rai majaw gaw, ya dana, anhte Chyum laika hta e kanu, kashu kasha shangai sai nga jang gaw, dai kashu kasha ni gaw, nu nga na me shaga, wa nga na me shaga. Dan e gaw, ndai shata gaw kanu ni hte seng ai, kanu nhtoi masat rai taw nga, kanu kawa ni. Dan e nga gaw, Chyum laika hta 1 Hkawhkam laika daw ba 3, anhte htaw ntsa kaw na hti mat wa yang, nang ahkyak gaw, kaji 26 kaw na 28 kaw e wa ganchyum dat ai mabyin hte seng nna, kasha shangai sai re majaw, kanu tai ai. Ndai masha lahkawng hpe e, dai ni, hpaji nyan machye machyang Karai Kasang jaw ya hkam la Solomon wa, gara hku na me hparan sa wa ai ngu lam ni hte, anhte matut na me n-gun chyawm la ga, ngu na me ga saw ai ga re. Dai ni mi hkawhkam wa man gaw num lahkawng wa tsap taw nga. Rai gaw, ndai zawn e ga san hpe hkawhkam wa hpaji chye, Karai Kasang e shagrau tawn ai hkawhkam Solomon wa, lani mi 40 daram re ga san hpe htai ra taw nga re. Tsun nga sa nga jang e, grai ngan ai manu dan ai ga ni n lawm ai, htani htana hte seng ai, wenyi hte seng ai n lawm ai, dinghku kata na, mare kata na, dinghku a mayak mahka lam hpe Karai Kasang jaw ya machye machyang hte grai grai yak ai hparan ni gaw ndai langai mi wa lawm ai kanu wa ni. Rai gaw, hkawhkam wa man gaw masha num lahkawng wa tsap ai, langai mi jan hpa nga ta, Madu hkawhkam e, an hkrai sha shaga hparan yak na me, nang shoi nang sha nga na, nang Madu hkawhkam wa gaw du wa rai ga ai, ngu na me, wa tsun ai hte hkawhkam wa, hpa baw pyi mata, tsun yu mu, rai gaw num langai mi shawng. Dai ten hta kaning nga ta nga sai nga jang, an gaw dum nta langai mi gaw rau nga ai. Rai na me dinghku la gaw an gara wa re ngu gaw n lu, rai timung, kashu kasha shangai shaprat ga ai. Ngai shangai ngut ai hpang, masum ya nga hte rau ndai nye manang jan bai shangai ai. Rai gaw, mana gaw, ngai nye kasha hpe chyu jaw nna yup mat wa, dahpawt maga bai rawt na nye kasha hpe chyu jaw na ngu nna shamawt dat yu yang, nye kasha asak n rawng mat ai. N rawng mat ai majaw, ngai tsawm rawt na yu yang, nye kasha myi man n rai taw majaw, ndai gawk, ndai manang jan a gawk de sa wa nna, manang jan, na kasha rai nga, na kamyet sat na me nye sara gaw ngai me, ngai yup n dum n dam yup taw nga gaw me, ma, jasi sa tawn da ya ngu jang, n re, na kasha re. Na kasha re na nang woi yup taw nga nga na, an ashai bang wa, dan e ngang gaw, ashai tim lachyum n pru re majaw, nang Madu hkawhkam gaw du sa wa re law. Rai sai, nang bai tsun yu, ngu nna, dai langai mi re manang jan e bai tsun shangun yang, ngai gaw nye kasha rai nna, ngai woi yup taw nga, ndai jan hte shi kasha re nga na ngai sa mara tam na ya, Madu hkawhkam na man e wa tsap ai rai ga ai nga, hkawhkam wa, Karai Kasang jaw ya machye machyang nyan, mi shi a hkawhkam nnan Karai Kasang e shagrau wa ten hta, Karai Kasang gaw ga shaka dingsa ten kanu wa ni, nang hpa baw hpyi nan ta? Karai Kasang e lata tawn ai amyu masha ni hpe up hkang ra ai, dan re majaw, nang hpa baw hpyi nan ta? Nga ten hta, hkawhkam wa, dai ni ja, gumhpraw, arawng aya n hpyi ai. Shi kaning nga hpyi ta? Madu hkawhkam, Madu Karai Kasang e, nang jaw da ai ndai amyu matu mara ni hpe kaning rai na up hkang sa wa na, machye machyang nyan jaw rit, ngu nna hpyi ai ten hta, dai ni kaja wa, dai machye machyang lu la hte, ya ndai shi man gaw tsap ai, masum ya sha naw re ma, myi man tsawmra mi, dai ni ginhka yak ai hpe Karai Kasang jaw ai nyan machye machyang hte shi hparan bang wa sai. Rai nga gaw, shi ga na Karai Kasang jaw ai nyan machye machyang hte kalang lata kaning nga ta? Nan ngai kaw du ai, ngai hparan ya na hpe nan ra na sa wa re majaw, rai sai, langai mi gaw si mat sai, ya ndai jahkrung naw nga re majaw, ndai jahkrung hpe dai ni ka-ang brang din na, nan gam la na hku ngai dawdan ya na, ngu di dat ai. Dam ya wora ali ama ni hpe nhtu kaba wa la wa yu marit nga, marawn masun ai ten hta, kanu majing asak hkrung taw nga ma na kanu kaning nga ta? Madu hkawhkam e, rai nu ga, rai nu ga, ngai n la na. Ndai ma ndai hpe nye manang jan shi na re nga jang, shi hpe ma ndai hpe she jaw kau ya rit. Kanu majing re ngang kata, kraw kata kaw na me shaga nna, kaja hkawhkam wa, rai sai, dang nga jang, ngai kaw sa wa ai, ngai hparan ya na hpe ra re majaw, kanu majing gaw ndai jan re ai. Dai majaw, ya hkrung ai ma ndai hpe kanu majing hpe ya dan mu, ngu nna ali ama ni hpe matsun dat nna, kanu majing mung, kaja wa shi a kasha hpe e atsam a di nna pawn la rai nna, hkawhkam wa a hparan ai wang rung kata kaw na wa mat sai, ngu ai mabyin langai mi re ai. Dai ten hta ya ndai kaji 28 hta, dai zawn re hparan dat ai kaw wa dung madat ai masha ni, Karai Kasang jaw ya machye machyang hte hparan dat ai Karai Kasang a masha hkawhkam wa a lu ga law, nga na mau nna, shanhte langai hpang langai hkawhkam wa hpe Karai Kasang jai lang ai lam, sakse hkam kadu ai gaw, dai ni du hkra, anhte ma wan na daw nga ahkying aten ladaw re, kanu kawa ni. Dai majaw, ya dana n-gun chyawm la ga ngu na ga saw mayu ai, kanu ni a nhtoi aten, kanu shara nga ai ni, anhte ya ndai ga shakawp laika daw ba 31, ya ndai kaji 28 hta, anhte hti ai ten hta, kasha ni rawt nna, kanu hpe shaman ya ai, ngu tawn ai. Rai majaw, dai ni na ten hta rawt nna shaman ga hkam la lu hkra, mungga ga baw hte maren, nang shaman ga hkam la lu hkra, nang kanu tai wa, manu shabrai jaw da ra, kanu kawa ni. Nang Karai Kasang nga n ra hku, asak hkrung na kanu shara nga jang, nang e kasha ni htim na re ai. Rawt na shaman jawm shaman, kanu e htim na, ya dai ni na prat hta manu mana kasha ni kam mara rai na asak hkrung ai ngu gaw, bai shakawn yu jang, anhte kanu tai ni, kanu shara gaw, sama mungga hte n nga re kasha ni e shadam tawn ai majaw byin ai lam re. Anhte Chyum laika hta kanu kaja law law nga shang ai gaw Rahab, shi a amyu matu mara kaw na, anhte hpe yubak kaw na hkye la Madu Yesu Hkristu shangai sa wa ai ngu ai gaw, kanu shara hta grai ngan shagrau hkam ai, anhte kanu langai mi re ai. Yezebela ngu ai jan gaw, dai ni hkawhkam Ahab a madu jan, maka nan n kap dik ai, kanu shara nga na me magam gun ni hpe, dai ni Zimri, Madu wa hpe n re ai garai, Bala ngu ai gawk ngu ai woi naw wa rai nna, Chyum laika hta mying nan n kaja ai kanu hku nna nga na me jahtum taw nga lam ni hpe mu mada re majaw, ya dai na mungga bang ma krai yak ai jahkring hkring hkrat ai, dai majaw naw mai na taw nga ahkying aten ladaw hta, ma ni rawt na shaman ya kanu tai ga, ma ni hpe mung mungga lam hta atsawm hte anhte woi lakawn ai kanu tai ga, ngu nna n-gun jaw let hpungdim tawn ai, Karai Kasang shaman ya u ga law. Chyeju kau dap e, chyeju kau dap e, bukang sinmung nga na pe de, mungga shwi tai kyaw e, ban shawt e waw kyaw hkam yu pe o. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai, ngwipyaw ai kabu gara ai chyeju shana rai u ga. Anau ni hpe, sak hkrung ai wenyi mungga hpe n-gun jaw woi la sai kahpu kawa shara hpe grai chyeju dum sai. Anau ni hpe e, nang a lu ndai ngu nna, ngu na hkam hkra kasi kamang madun lu na matu, anau ni hpe ndai ga baw hte rai nna, woi shadum jahprang woi la sai, kahpu kawa shara hpe grai chyeju kaba sai law. Ga shagawp laika, daw kaba 31,